Leikhayang zin Tangkhulnaobing, The Talk with Sorinthan Haorei li nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Ajawui kathar episode hiya ringphālāk kahaiya, ningyānglāk kahaiya episode sāluishitra kaji nathum katongli rimeikapta hāngngailuishitda lei. Ina medal akha singda lei. Asian Bodybuilding and Physique Sports Federation wui medal na hi. Achonthang or arui arui phaolāk eina social media li ithumna or print media lila social media lila zatda khaleiya, Lashio Solimla Jajo eina Lashio Solan Jajo. Ithum Tangkhulnao mang maningla Manipur wui kala India wui mai khangkāmi kahai Lashio khanina. Achonthang ithum episode li akshida rāzanghaira, 54th Asian Bodybuilding and Physique Sports Championship 2022 Maldives kakapangli vāzanglaga anina mai khayā samphanghaira. Chili Junior Women's Model Physique 21 years and under li Lashio Solimla Jajona second place khui, kala Lashio Solan Jajona fourth place khui. Ithum katongana theishaihaira. Aya, achon Saturday thangwon airport li Kasom Khullen youth zanglaga, or ina katheili Jajo Shangla zanglaga, kala Zingsho Katamnao Longla theiya, Tangkhul Mayarngalā Longla thei, Katho Katamnao Longla thei, mi kachungkhana vālaga welcome vāsākhui thei. Tangkhulwuili hikathā prestigious sālāk kahaiya position kakhui, international level li hithāda achieve kasā hi chiyākha pangda maleimana. Chieina hiyākha ringkaphā atam hi, ringkaphā position, ringkaphā mai hi ithum vang, khuiung khumi vang kachungkha ningshi ringphāi. Chieina aja episode hili latluishitda Lashio Solimla Jajo eina Solan Jajo rāzangluishitda lei. Ajawui chānphai hi ani kala Kuira Robert Leishangthem zanglaga ithum khuikāluishitra. Chieina ajawui episode hili ithumna aniwui experience, anina vākazangwui, kala so far anina zatrā kahaiwui journey, zatvākida khalei ithum discuss sāngarumlaga, aja hi lumlāklāk kahai akha sāngasakluishitra. Achonthang episode li mi kachungkhana yanglaga support khami samphang, kathei samphanga, encourage sākhami, seihā sākhami, lan eina lengchon mi kachungkha samphanga. Chieina Tangkhulnaobing ithum katongali ningshikho kaji chi rimeikaptala hāngngaiya. Chieina arui introduce la masāmiluimara, aniva phao kahaina ara, mi katongna theiser kahaina. Kuira Robert lila ithum Tangkhulnao thāda accept sākha Tangkhulnao thāda alila khuilaga theiser kahaina. Chieina introduce masāmiluimara, ashi kathumna show hili rāzangluishitda leiya. Medal hi khang khang kachot haira, rit haira haihaora, laga ishiwui discussion hi zatvākhavai sāhaosa. Arui iwui yāshongli confusion leilāk eina leidalei phei chi lei Tangkhulnaobing, kachipāna Solimla, kachipāna Solan kajiva chi ina arui hāngmihaora, clear sāmihaoga. Iwui yāshongli leida khalei pava hina Solimla Jajona, ana second place kakhui pavana, iwui next li pamda khalei pa hina Solan Jajo, ana fourth position khui china. Kala last li pamda khalei pa china Kuira Robert Leishangthem. Ningshire, nashi kathumna iwui show hili episode katharli rāzangluishit kajiwui vang, nashi kathumli ina achonthang show ishi episode li hāngdala, cho nani vālaga vākha position vākhuilu ishi airport li ithum rāthankhuira, and then episode hili akshida sāluishitra kho da hāngdala. So, Varivarali seihā kasā chiwui manga eina, kala yarui katongwui manga eina, mai khayā samphangakha ithum thāda ngasopamluishitda khalei theilaga kachungkha ningshi ringphāi kala latluishitda nani khanili congratulations hāngngaida lei on behalf of the Tangkhul community, Manipur wui mibing, kala India wui mathun sāda, Naganaobing mathun sāda ningkashi ringkaphā shālāmiluishitda lei. Ngaraicha congratulations to Sir Robert Leishangthem. Aniwui achievement hi chungkha credit nali mingaida lei, nawui mentorship eina hithā achieve sākashapda khaleina kaji chila i mention sāngai. Ningshi, and ara yaruina theingaida khalei. For example, Maldives kajiva ringphālāk kahaiya destination apam akhana, vacation wui rano akha akhana. So, Tangkhulnaobing, as apam chila kathā khalei yang kajimangla theingaida khaleina. So, so far, naniwui experience, event chili vākazangwui, kathā mamei khalei yang, competition chi kathāla, ara international level sāhaokida ithum Tangkhulnao kachungkha chiwui maramli matheirang kaji lei. And chiwui experience chi kathā nani kathāda vāzang khalei yang kaji chi teomeikha theingai chieina, Lashio Solimla Jajo nana teomeikha kha mention sāmihaolu nawui from Manipur wui eina vālaga chili, vāzanglaga chili, event chili compete vākasā, kala chiwui position kakhui chiwui, kathāda experience sā chi teomeikha kha share sāmilu cho. Ringphāi chieina haophok haora. Ringphāi chili thāda langmeida hāngphāila matheimana. Khava India wui eina, Asia hili India wui eina represent vākasā mang maningla, Kha va medal eina na thāda medal la kakhui kashap hi thāda ringphāna. Medal khuira, khuifai hotnada leina, kha va mibing chiwui khamathā kala chili rāzangda leibingwui, athumwui azak, thāda phasā khamathā chi theilaga ngachee yang, ashi hi mararli ni kadala phaninga, kha va Varewui lumashan leishikhami eina khayuila samphanga, ringphāna chi hi, hila hāngngai laga, chili apam chilaga ringphāna, apam khamathā theikhuimang maningla chiwui mibing chilaga thāda ithumli welcome sāngailāk eina sākhui. Okay, phai. Ningshi, arui ina akhamang theikhangai akha nathumwui journey chili, ishi India wui eina jaju chungkhala zangsāra. Non Tangkhuls, athumli khangasowui experience, athumli mathālāk eina yangsangmi ka discrimination kathā leila, or chili vākapai chitharanla athumna kathāda nathumli sheba sāmi service chi organizers bing, Maldives wui mibing ranu, association wui mibing ranu, athumna nathumli kathāda yangsangmi do? Arui chili khavā atam tharan, thāda, katongana ngahānngailāk eina, akha eina akha respect leingaroka, khayāshingaroka, ngahānroka. Kala ithum atam thāda asā thā maringphāthura, chikhala care khuimingarok. Sāsai. Okay. Kala chili ot sāmida leibing, ithumli sheba sāmida leibing laga, thālāk eina sāmi, kala apam chi katharla tharla. Alright, alright. Ukhrul thamla. Alright, alright. Ningshire, Lasho Solan. Nava Manipur lila direct mavā, Manipur li mavāla national direct, national wui eina international direct, laga ara chila fourth position la samphanghaira. It's a huge feat. Experience hi kathāli personally hi kala achiwui event vākazangwui experience, nawui personal experience kathā apam chili vāka arui Solimlali khangahān thāda chili vākazang eina, nawui expectation chiwui eina ngateisāka, ngaraichāsāka, reality chi kathāli do chi nala teomeikha kha share sāmilu. Ringkaphā eina haophokluisei. Yeah. Chili vāki chi excite sānai laga, finally, i India wui eina ayar shoklāk haoki chi yang da mang chu ke first. Okay. Competition na hunkhali malai china apam chi vāshungkhareowui eina chi apamwui ringkaphā kathā chi, island sākazangngaida, Right, right. Thāda finally, iwui dream akhana yang first, i competition li mazatrangkhala, i chili vacation na vālākra da dream leisāphunga. Chieina chili vākazang chi, thāda ringphānai chi dang first vākazang chiva competition vang kharāna dala malai china ringphānai da apam chi. Kha, laga mai sāda chila ringphālāk eina vāshunga kha va chili vāpapam mai chili 24 countries lāngrai. Chili vālaga khamathā thā tarā thei china khangachee tarā shunga ini hi breakfast makhuipai china wo. Breakfast hi athletes bingli khuingarum wo, ishi athletes tongkha ya. Acha. Breakfast kakhui chi ini azingli mi yangzangna. Amik hi mili thekfulaga kachipa ini category marao. Kachipa ini category marao, kachipa marao da ini breakfast khuila malung kazālāk eina sāda mi akhali thek vālaga sāda, ngachinada date 15 to 17 hi ini sāda khangrai ya. Kha 18 chi thāda ishi junior li ini chili zangpapam mai kha, kala mahailāk eina sāda ini position li zangsamphanga. Chieina thāda after all inina chā khangrā kahai chila worth sāya da khui. Right, right. Laga, chili khavā chi, mina kathāda treat sākhala jiakha va da, mathālāk eina treat sāya kha firstly inili, ishi India khalattanala, nani kachiwui eina khalei da ngahānpam yang khi country wui eina khalei da hāng chieina, India wui eina jiakha mashitsangna, ishi India lila hithā leila da hānga. Inili sāda discriminate chala chakshilāk eina khikha masālākmana, India wui eina da hāng chi, oh, chithāla, ishi India la hithā leila da sāda hāngakha, thāda mathālāk eina ngahānmi, naniva country khangatei thāya. Country thāda China kathāwui einala da sādala khangahān lei kha, mathālāk eina India country akhana da mathālāk eina treat sāmi. Khipā mathālākmana chieina chili after all, iwui overall experience hānglu jiakha thāda chili khavā chi thāda worth sāya da khui. Chieina phānai da sāda khui. Alright, great, great. Ai, naniwui khararchan hi shālaga ila arui Maldives li pamda khalei thākha eina ila. Alright. Arui Tangkhulnaobingli ringkaphā ningshi phongshokna khalei. Airport li mathālāk eina welcome vāsāmi, Ukhrul town lila aya parade kazat thei, hithāda, arui airport li nani ungkazangli, airport li ming zero da na pamlaga ithum traditional attire sanglaga welcome sākhui, sākakhui chiwui experience teokha, teomeikha thei nani khaungli chithāda leisāra da nani expect sāsāka. Or kala chiwui eina, thānkhui phunglaga Ukhrul kā, ara felicitation programs kateokhala semmamanda khalei thei, Ukhrul District Bodybuilders Association of Ukhrul District wui program la thei. Then ara your experience hi kathāda experience sā kala khi mamei expectation khikhala leilāk kaji ina Solanwui eina ngahānphok chi kathāda theikhuili nana. Okay. Yeah, first ungkazang atam chili iwui ningliva, athum hi katonga hi ayarli ngaisāra da, chieina ungzanghailaga ina, Solimali, iniwui ungzang kharā eina washroom li vālaga, teowa samphangla, choksi yo dum hāngkahaina. Okay. Ungzang chiva alungli ngaisākahai. Chieina chi kasuinao ya, ishāvā long chi alungli ngaisālaga, ini chi flight li pi pi pilaga ungda sāhaida, kasuira kahaina sāda alungli ngaisāhaina, ini chi, oh, kathāra hiva, ini washroom li mazangkhuishura, kathāra ini hi da. Sāda sāhaiakha, khim thamne, alungli first hi sāda athum thālāk eina welcome sālaga, ayarli chākha leisāra da expect masāmane. Ayar shok chieina chili mi chungmeikharda leisālui, iniva first hiva, thāda airport li shimkhur kathā, thāda ramnao khani tanglok khuihailaga, Ukhrul vāli mathālāk eina felicitate sāminaonika da chimang machuksai. Okay. Kha ayarli shok chieina, yo, arui Imphal wui mi tarākha rā, society eina tarākha rā, iram vāshi hi bus eina katāne katonga kaje. Iramnaobing hi ya. Chieina ningshinai hila ngaoke. Ithum aya airport li welcome sāmikahai katongali ningshinai ko, ini chi aya chi mi chungnaolaga inilila interview vang kateo thānphung thuiya chieina mibinglila ningshinai da mathāda mahāngkhui phāthuwe, iramnaobinglila or Solimlashi shimkhur ramnao katongali mathāda mahāngkhui phāthuwe chieina arui hili yarui saikorali ningshinai ko chi chi hāngngai ithumna haophok eina arui rāshungda ngachonmikahai chiwui vang ningshinaire. Rārāda khalei upcoming wui championship wui vang kathāda katang eina ngada ngachonmiluishitlu, khangachon, nathum ngachonkhami chi ningchāng chingfi chi chi hāngngai ningshinai. Right, right. Yes. Arui ishi Tangkhulnaobing hikathā achievement hi pangda international level li masamphangkhuida, khuithuida airport li thāda welcome sāi pangdam sā thāda thei. Ina last kathei hi Mister Somashing Rungsung, Mister Rubaru India kakhui chili welcome thāda, thālāk eina vāsākhui chi thei. Kha aya ina airport li sā, kila videos kaikha khayang chi or photos khayang chi mi chungmeikhar kachungkha theiwo. And yes, leishiwui einala Tangkhul Katamnao Long Imphal nala initiative kachungkha kakhui thei. Chieina experience hi Solimlawui einala theingai, nawui expectation ungkazangli kathāda experience sā, feel sā, Ukhrul eina tangda thānkakā hili, nana kathāda experience sākhala chi teomeikha share sāmilu. Firstly, ini maungzangrangakha ini Maldives li pamda kha athumna phone li thāda naniwui vang program khangkāmira sāda rāi. Katharan ungzangra lei chithāla ngahāne, inila kha, oh, athum mi rāngarokhuiki leira da va, kaphaning, katheiva theisā chine. Okay. Kha va, chiyākha mi chungda inili welcome sākhuira chi chi ini mamachuksāmane. Thāda mai rāva rāra thālala airport wui eina shokra da kasina haina ya. Nani workshop masākhui? Workshop masākhui. Okay. Ai, kha khim thang iva, nan katonga nang lam thāna share chile. Nani chiwui vang ning teoluilo. Chili workshop sāluisi, mathāmeikhar chi pharak taora ba. Khim thang. Solana thang khana da Imphal wui airport ungzang chieina washroom li ini vāsāmathākhuinaosei da ini zan zeklaga ungne. Ungzangkha ishāvā long, ashāvā longli thei. Right. Athumna rālaga, rālu, rālu da laga kato chi tuilaga, mili laga, mathālala mangkhankhui phāla. Akhali ngahānmamai, akhali ngahānmamailaga, sāda zatda leine. Ringphāye, thāda katongana lumshan leishimida, inili leishilāk eina welcome sākhuihai kala, inimangli maningla ishi chili, right, kazatbing, ishi team eina kazatbing, lilakha thāda welcome sākhuikhami chiwui vang ringphāye. Kala iramnaobing, thāda program singkāmida khaleibing, laga Sir Long, AMBA wui, AMBA president thāda chili gym wui organization bing thāda katonga rāngarummilaga Imphal wui Shanao Long pāshila rāda yang sir. Right. Thāda katonga rāngarummida khalei chiwui vang ringphāye, ningshinai chi hāngngai. All right. Phāire, yes. Laga akha, ayāwui, naniwui airport li ungkazangwui ama chi yang chieina, naniwui ava leira side side lila maningkathei. Ara naniwui physique, naniwui azak chi kachiwui eina rākhala chi yarui phap tāhaine. Ava khani chi lalam thāna, asālala ungnaida mi kachungkhana hāngda leiye. Chieina ava khanilila ningshimingaiye, naniwui katong khamiwui manga eina naongava khani hina ishi Tangkhulwui mai rākhangkaira kho, Nagawui mai rākhangkaira. Katom mi chinglu chithāda ava akhawui, ava akhana role model sākha anili manga mathālāk eina vāmishitlu, seihā sāmi chinglu chi chila mention sāngaine. Kuira Robert, airport li kazat chiwui eina ina khamathā katheikhui. Nana mangāli zatlaga, nana yaruili ningshimi zate. Ningshina ko nathumna support sākhami chiwui vang da. Okay. Then iwui vang emotional sālāk kahai atam akha ngasai. Thāda mi kaikha hi sometimes achieve sākahai tharan arrogant sāthuikahai ngavai, humble masāla. But hikathā nawui mentorship wui alungli, lasho khani hina international level li position vākhuisālala, you still remain very humble. Yaruili gratitude hāngserlaga kazat rāshungmei. Nawui guidance nana train sālaga ani thāda achieve sākahai hi kathāda experience sāli, and then ishi community, Tangkhul community, or outside the Tangkhul community, how helpful are the people? Ithumwui mibing hina anili kathāda ngachonrāmihaira, kathāda achuwui, aniwui preparation hili kayākha ngachonmikhala kaji chi, teomeikha nana kha mention sāmi. Okay. Cho. Ningshilāka sir, arui khangatei khikha mahaophokranglakha. Ayāwui iwui ringkaphā, like, three sports, four sport li samphanga. Iwui first, iwui bodybuilding wui career hi, like, Tangkhulnaona khangachonna. Ayā horchak chiwui ngalānao pa chi samphanga airport li. Okay. Awui aming hi Philajan, Mem Philajan. Tangkhul Shanao Long Imphal wui, a hi president kasā thai. President or secretary, I'm confused little bit. A president sāi, ina ani khanilila introduce sāi. Iwui phaikar first haokaphok hi, ana khamina, ana khamiwui vang eina, iwui turning point chi chiwui eina haokaphokna. Second, Sir Leishiholila khararchan kasā atamli Sir Leishiho hi kazā sāhao. Eina Sir Ramani hiva again budget session wui kateokha ngalang zārao. Eina Ukhrulli, chiwui journey chi mahaophokranglakha chala iwui ringkaphā chi. Sir Khusim hi Halangli meeting kupailakha ina awui PRO Sir Amungli ina phone sāya, akha se nao ngalānao khanili samphangkhavai atam milu. Obviously hana more than 2 hours, Sir Khusim hi ithumwui vang ngaraimi. All right. I was shocked because MLA plus minister akhana athlete khaniwui vang hiyākha ngaraimi. Ithum mangairon eina shongfa kazatna. And suddenly ana cash 50K hi hand over sāmihaowa nao khaniwui. Nao khaniwui hand over sāmi. Ina cash wui vang mangni. Because awui keen of interest naoli samphangngai. Kachangkhatva public na MLA li ngarai. But ayāva minister na ishiwui athlete khanili ngaraihaoda chiwui ringphāmeithui experience akha samphanga. Eina thirdly, chatmaman chatmamanhaoda Tangkhul Naga Long sa president va maleisāmana, ishi VP na, Tangkhul katongkhawui mathun eina, ili, like, as a token of love, recognition eina, Tangkhulwui muffler akha ngavaimi. Okay. We do not go with aman sāka, masākmana khangmana, Meiteinao sālala, at least recognition akha khami hi. I think ili henmeida hotnāphulu, Tangkhulnao kathem tarākha leikha nana sāphulu kahāngpa chila ningshilāk haira, eina chili khararnao Tangkhulwui yurwui khani kathum samphanga, okay, horchak athumna rārāsai, athumna hāngkahai tui chi well appreciate ili sākhami chi, I don't forget. And still, ani khanina hi khuida khalei hi, this is not the ending. Ina hi kakhui hi, this is the beginning. Eina airport li ungshung khareoda, Tangkhulnao tarākha leisai. And I'm so happy that because ina athumli matheisālala, through your channel, through the social media, through the Tangkhul Express, athumna ili theisai chili. Right. Many of them, they come forward for handshake, this and that. And ina ringphāmeithuinava Tangkhulwui kakatom chi yangakha ayā ina Meitei pashiwui eina average eina population hi khotshokakha 90% of the population arui ayā chili occupied sākahai hi Tangkhulnao mangna. 10% china Meiteinao mangna. Eina hithāda katom vāsikha, katom vāsonkha, I think there will be more productive Tangkhul athletes, right, in any event. Hi leiya. Eina so far, ningshilāk haira, ani khanina machatranglakha ishina fund drive sākahai hi. Tangkhulnaowui kakatom, eina bureaucrats, MLA katong kachanglakha, ani khanili 1,46,900 hi avavarit mikahaina. Plus, chili mi kaikhana ani khani rākhangai atam chili lupā thing 10 rip chuhomiya. Ani khanili, before they turn up here. Nani pheisā kupta leira. Ina live conference, video call, conference call sāya, ana, Sir Robert, aming changva mahāngmilu. Haina ani khanili thing 10 rip chuhomiya. Plus, jajo sangnala. Right. Ani khanili miya. And plus, awui avākhar, Solimnaowui avākharnala, cash einala hand over sāi. All together ina collection kasā atamli, ina khamiva, ishi association, Bodybuilders Association na collect sālaga mikahaiva 146,900. All right. Eina ngateida samkaphang hi somewhere around 30. That means 170 plus ni, 76 plus ni. Ani khanina samphang kahai hi. And again, ringphāmeithui again nava, Tangkhulnao katongawui angchaili Sir Biswajit wuili, arui personal secretary kasā, Sir Rengamlung Har hina, ani khanina selection samphang kharena ngalāngda call sākahaina. I was shocked because ithumna vākahāngla maning, vākapola maning, ngalāngda Sir Robert nawui number milu, ina nali call sā, khararchan sāsa na. Sākharada ava, the next following day ani khanili samphang khavai rai. And hithāda Tangkhulwui kakatom hithāda leisākha, hila ningshi, and ayāwui ishina procession kazat chi, kazat atam chili longnao katongkha, CSO katongkha, plus student body katongkha rāya. Chiwui angchaili through the social media, Hunphun Katamnao Longli, I really give my heartfelt, like, love and special thanks athumli sāngaimeiya, because ayā athumwui keen responsible hina ayāwui program hi fulfill sāi haina khui, okay, khuiya. Thāda Tangkhulnaova so far generous sālāka, ili samkaphang Tangkhulnaobing iva. Eina ayā Tangkhulnaobing ani khaniwui vang eina fund drive vālaga makhami. First khutlāngkhanli makhamibing. Eina lupā 10la mami complain sāsonda khalei hi. Ayā ili personally eina call sārāsai. Sir Robert yonhaira kho, ishina matheithuda, matheithuda masangmithure, naoda kazat atamli sangmiki haina. Hila hāngrāsai, guilty feeling rākahaina. Right, right, and right. Ishinava, ishi association na sāda khalei pana hinava, mina lupā 10 mang akha sanglala, accountability. Right. As a whole eina chitheiki kaji. And arui ani khani hiva ina yangmamanda Tangkhul katongali pokhangai as a whole. Hāngkhava, arui World Championship vāki kaji sāhaoda ani khani hi huge amount hi darkar sāi. Not only travelling expense, sāi khavaila, mang khavaila. If any people na ani khaniwui vang ngachonmi shapkha, iva ojā akha sāhaoda, iwui duty va ani khanili training pa chi ina mi kashap chi mika, and yarui katongkhanala kha katom milu kahāng chi sir wui channel na kha hāngngai. Sure, sure. Okay. Ningshire. Aja, ringkaphā pao chungkha shāhaida, excite sālāk eina leiya. Alright, ara, Sir Robert wui experience na arui china kha ara Solimla eina, Solan na, ajawui naniwui event li vākazangwui hili, nanili ngachonmi kahai or mention sākapai, sāngai leiakha, kathāda yaruina ngachonmi, nanina kathāda theikhui shimkhui kaji chi teomeikha theingai. Okay. Eina, Solimla nana rimeikapta nana kha hānglu teomeikha. Yaruibingna tarākha ngachonmi, arui, pheisā einala, seihā sāk einala, kala moral support einala, thāda katongkhana ngachonkhami manga eina khayuina chi hila hāngngai. Right. Arui, pheisā chi thāda, iniwui sir wuili khilak sāmamnila iwui ngatei hāng einala, mibingnala ishi shimkhurwui eina ngachonmihaila tarākha lei china yang. Athumwui ngachonkhami manga einana da, ningshinaira chi hi hāngngai kala, aya, welcome sākhuili kaiva chotlāk eina ramwui einala rāda leina. Athumwui thāda yang chikatlaga, athumna sāmingailāk eina thāda sāmi hi theilaga ringphānai chi hāngngai. Right, okay, ningshire. Oh, yeah, continue, continue. Kala hi, arui world wui vākaji hili laga, ngachonmili shitlo nathumwui katom khami chi, ningchāngchingda lei ko chila hāngngai. Okay, great. Solan nala kha hāngyaolo. Ningshi kapai kachungkha lei kha, taimeithuida ina, Sir Robert li ningshingai. Arui, haophok eina aja rāshungda ana mathālāk eina hiwui line hili ana introduce sāmina yang, General Sir li, main sāda Sir li, ningshimingai. Sorry. Thank you. Sir na hithāda introduce masāmisāsi chiva, ini thāda lairik mangli focus sālaga khangateili khikha thāda khikha okathuiwui hi reikasang okathuiwui maramli, hiwui sports wui maramli khikha matheila pamsāra yang. Chiwui eina, rimeithuida Sir li ningshimingaiya, pheisāwui pongli lapai, thāda katongkhali Sir na awui yang kushoklaga mathālāk eina sāmikahai chiva, taimeithuida Sir li ningshimingaiya, laga, kakhaneli, ishāva ishāvālila mingai yang, ishāva ishāvāna khikha maleilala mathālāk eina seihā sāk eina thāda support sākhami chiwui vang, ina kasā sā kachiva chili, mathālāk eina sākhavai ili atam chida katom khami chiwui vang ishāva ishāvāli ningshiya. Kala, yaruilila ningshiya, yarui, arui ini selection khuihaira ko chithangwui eina, aja rāshungda mathālāk eina, support sāmikahai, lansinlapai, seihā saklapai, ngachonmikahai chiwui vang yaruili ningshiya. Aja nang mazatranglaga iniwui donors binglila, shimkhur ngasotnaobing tongkhalila ningshinaira chi hāngngaiya. Nathumwui ngachonkhami manga eina arui hikathā, hiyākha vākashung level li vāshungshapna chi hāngngaiya. Ningshinaira chi hāngngaiya, kala upcoming World Championship hilila nathumwui ngachonkhami chi ningchāng chingfui chi hāngngai. Alright, ningshira. Arui journey nanina zatrākahai, arui hiva ithumna glory moment ringkaphā atam, kha ringkaphā samkaphang kaji hi, hiwui angayung leira. Nani kathāda zatra, kathāda okthuira, naniwui struggle, day to day, kala hiwui preparation wuili, naniwui kharing kharakli, kachungkha achonthang episode li teomeikhala mention sāhaira, nanina struggle kasā hi, financially weak kasā background eina rāhaokida, hiwui struggle hi kachungkha leira, mi kateina yangrālaga, achieve sākahai himang theilaga, aya, chimang chieina tangkahai ngavai, kha ithumna thukmeida machuk kharā chitharan, nanina hotnarākahai hi, hard work sākahai, nanina shaingai mangailala mashaikapai kachungkha, nanina yaothui zatngailala mayaothuikapai, or nanina naniwui kharing kharakli, hi longai chi, sāngai chi, vāngai chilala, lansinwui pongli khangazan masākapaila kachungkha leisāra. Chieina, hiwui struggle rākahai hi, ithum yaruibinglila phaptākhangarum hi darkar sāi da khui, so that ithum katonglila, akha akha otsak khangarum chilala theingarumkhavai. Chieina nanina thāda struggle sārākahai hili, kathāda rā, aja rāshungda hi, kala arui arui at the moment kathāda leili chi hi, yes, focusing on naniwui background li teomeikha, Solen wui eina haophok sāna teomeikha kha mention sāmilu. Ina hiwui sports li zatkaphok eina hiwui paida kazat maningna saklāk eina kazat chi hili theikaphoka jiakha, main sāda kashak kazā maintain kasā hi hina haophoka. Right. Inina line hili kazat hi iniva shimkhur maringphāthu chieina iniwui vang kachot tarākha face sāya. Jiakha kashai kashak chi marakhaliva, jiakhava thangthang ini protein thā darkar sāhao jiakhava ngazin ngathor ngazin harsā thā shaiya, darkar sāya jida unglaga harsā thā mang misākha ishāvana khimthangna thangkhava protein masamphangla khimthangna sāla ngavaiya. Okay. Sāda thangthangwui masamphang zākharala lei. Thangkhali darkar kasā protein chi chākha makhuirarla thangkhava haru thāna adjust sāhao, ina khuirā chila makhuilaga sāda tarākha kashai kashakli tarākha face sāpapamei. Pheisāna sākahaida protein iniwui kachāng kachāngna ari khamang thā chila kupai khava atam chāda mangkharar, chikathāla tarākha face sāpapamei. Chāda. Chāda face sāya. Alright, alright. Yes. Alright, ningshira, Solen nana nawui background thālāk eina share sāmikahai chiwui vang, Solimla nanala nawui background arui hāngkahai thāda, kala arui arui hi naniwui hikathā journey zatda khaleili struggle kasā, especially in financially struggle sāda khalei hi teomeikha yaruila theingai chi kha mention sāmilu. Iva family background wui eina haophok kei. Sure. Ishi chinaongarā mati lei, ishāvā maleithura, ishāvāna nganao kakāna, kala ishi shimkhurwui kachot chi theida ani eina wona ite class 3 to 10 hi ani nganao thāda lumlāk eina nganao kayang, kala chiwui eina arui rāshungda ishāvāna dukan sālaga chotlāk eina ngalang pheilaga nganaoda leina. Kala i class 10 Sir Robert wui school li kai i 2012, Sir li 2012 wui eina theikahaina. Kala i class 10 kakā atamli i Sir Robert wui boarding li zangpamei. Kala Sir Robert na ava hithāwui line makpa sāthaokida Sir na hithāwui, hithāli zatpaira, na hithāda zatkha nawui vang hina phāmeira jihila Sir na hāngmiya. Sir lila ningshinaiya, ana hāngkhami manga eina aja hithāda rākashungna jihila hāngngaiya. Sir na mahāngmi sānisa ishi shimkhurva hithāwui apongli khikhala matheila pamsāra. Kha Sir na hāngkhami manga eina Sir lila kha ningshinai khamor thāda ningshinai chili langmeida thāda hāngsi lelam thei ko. Kha ningshinai chila hāngngaiya. Laga arui ithumwui society liva hithāwui sports, games and sports nei chi sālala hithā hi khare sāhaokida mi kachungchanava matheimana. Chithāda ina ani eina awoli ungkhangahān atam chitharan, anina khammei mamayāmana, mazatpaimara, lairik pā chi mathāda tamlu da mamayālāk china yang. Khava ina ngathum sāda anina mamayāmada ila kha mahāngluimana, ngathum sāda tālaga 2019 kum December li ina Miss Manipur katā samphanga, kala chiwui eina arui rāshungda shimkhurbingnava mathālāk eina support sāmida leiya. Kala hili zatrāda lei, hili mei diet maintain kasā hili laga thāda kachotla chotta, paisa khavā chithāla tarā lei, thālala ishāvā longna seihā sāmiching, thāda katongawui seihā sākhami manga, like, shimkhurwui khangazan chi theida, shiki ana eina ngachonkhami chiwui eina thāda chi hithāda rāshungmi dala hāngngai. Kala inina hi zatkharā hili protein aman sākahaokida inina malorarmada arui sir na GXN eina muscle builder va chili khangachon pomida sponsor kateoteo samphanga. Ashina laga ari eina sponsor sāmi. Kala sāla sārai. Alright, alright. Ningshire, anyway, background share ni sādam thalai na hāngmi kahai chiwui vang. Athang Solan kahāng thāda, harsā mahāngmi sākha, arui nani protein khararchan chi chieina, ishi Tangkhul yaronnaobing, cho, darkar sāra ko ithumwui service, harsā kg akha manglala, tangkhai manglala, ithum hi anili sheba sāmisa. Anina ithum Tangkhul vang Naga vang hiyākha mai kāngasakda leilakha, ithumna anili ngachonmisa, yaronnao akhawui sheba chi, ara ngalānaobingli chitheisa chi mention sāngai jina. Alright, athang Sir Robert, ishina World Championship da mention sāda lei. Kha yaruina in more details. Ara World Championship ani hi, ara next vāzangki jila, kala katharan kali, kala hiwui preparation kathāra kaji teomeikha theingaida lei. Chiwui athishurda, aniwui preparation hi kathāda vāra, kala ani khi mamei darkar sālaga, kathāda vāzangra kala kaji chi teomeikha kha mention sāmi cho. Okay, sir arui hi ani khani hi, ishiwui bodybuilding wui event hi, physique, classic physique, model physique, aesthetic physique, bodybuilding, women's bodybuilding, hithāda classified sāi ishi body, ishiwui event hili. Then ishiwui event hili, ani khanina choose sāda khalei hina model physique. Okay. Ani khanina choose sāda khalei hina model physique sāhaoda junior liva below 21 years na ngareoki kaji. Right. And junior wui below 21 liva height classified masāmana, open category. Okay. Aja ani khanina junior li vālala open category li kavāna. Then senior category liva below 165 centimeter, above 165, 170, 180 hithāda kahaowa. 10 centimeter eina mataisanglaga. Then 160 to 165 eina 5 centimeter mang mataisanglaga ka. Eina arui hi ani khaniwui selection samphangkahaina. Selection samphangkahai ani khanina India wui team A li zanga haibasi Indian Bodybuilders Federation aruirui president hina Ma'am Hiral Seth na sāda lei. Chiwui, awui main active role sāda khalei hina Sir Premchand Degra, Arjuna Awardee, eina Sir Chetan Pathare, ada Indian Bodybuilders Federation wui Sir Ramesh Swamy. Ini ithum hi aya chān ngazeka. Robert na akhap ningchāngla, i lupā lakh hangmatiwui nali chuhoke free of cost. Okay. Nana Ukhrulli leihairala. Thangna because ani khaninala khuihao. Chiva 2-3 years back wui eina kahāngna, inava thāda ningli hiyākhava concentrate mamithuda mina sponsor sāki kahāng chi, something is behind leira kahaina phaninghaoda. Yeah. Fixation masāranga ina. Okay. Then ani khaniwui experience hila ava avāwui kachot ila theiya. Still iwui sākashap tangdala sāshap khavai sāya. Eina khangateinala ngachon kapai chila tarākha ngachona. Arui ani khani hi World Championship vāki kaji. World Championship vāki kaji hi again Varena somikha ani khani hi event khanili zangra. Right. Achonthangva trial selection liva senior model physique up to 165 centimeter and up to 160 centimeter li kapangkhuina. But reluctantly ani khaniwui physique hi yanghao, zingkum chila yanghaoda naoshinao 17, 18 years mangna ani khani. Right. Then chiwui vang eina ani khanila junior li kapangkhuina. The first Indian who were selected in two category. Event ngalānaoli hāngkha ani khani mangna arui. Okay. Ani khani mangna arui. Eina chili one event wuiva ani khanina khuishaphaira. And khuishapda khalei hi, himang hina matangsa, because World Championship hi leihaoda. World Championship hi Thailand wui Phuket li ngareora. Date hi exact malaira, in the month of 6 to 12. 6 to 12 December. 6 to 12 December li Thailand li ngareoki kajina. Eina hiwui expenses lila huge incurred sāhaoda. Ithumla office li, akhavābingli, postpone kha ithumwui azakli theikhareoda. Pheisā kapobing raira. Matheingasak khavai. Tangkhul akhava tarākha leidalei. Bureaucrats, officer leidalei. Naongarābingli handover masāngailala, you're most welcome. Thāda iwui, anytime rālu, naongarā khaniwui minus expenditure chi elaborate sālaga ani khanili handover sāmingai. Eina arui ani khaniwui hi, hiwui hapta, like 3-4 days, they can enjoy in eating. Ani khanina khi sāngai sāranu haina ina arui relax sādalei. Alright. Then within 4-5 days, ani khaniwui training module hi till December. Ani khani vāki kachina. But one thing, 13 August, hiwui rārada lei, 13 August, ani khani state level competition akha leidalei. Alright. Chili Tangkhulnao tharuk ngatāki kachina. Ani khani leihaira, ani khaniwui khanukli mati leidalei. Alright. Ashi tharukna 13 August li Moirangli ngatāki kachi. Women's physique li. Okay. Eina so far, iwui song eina hānglu hāngkha, thāda ngachon kapai chikha ngachonmilu. Yeah. And Bible lila hāngpamdalei. Aja mili ngachonkha nawui pocket li tākhanar va maleimana. It'll come up, double incurred sāra. Yeah. Chieina arui ani khanina nao khani hina darkar kasā atamli va khangachon ngasakngai. Yeah. On my part, iva ojā akha sāhaoda iwui duty va sādalei. Eina arui yaruiwui parts, officer wui parts, eina tangnao khongnaowui parts la kha sāmilu kahāng chi. Yeah. Hāngngai. Naoda aja ani khanina shokkahai thāda, naoda ngachon kahai mibingwui naongarāla shokrasāra. Yes. And chiwui atamlila horchak ani khanina maikhayā samphanghaoda government na suitable otpam mihaolu. Horchak ina ani khanili vāki kachi. Arui ngalānao khani shokradalei, nanila ngachonlu haina. And chiwui atam chang chili va ani khanina ngachonrasāra kahāng chi. Ning haklāk eina leidalei. Yes, ningshira, Sir Robert, thalai ni chance mikahai chiwui vang. Alright, khanao sāda closing remark, arui naniwui ara preparation, arui hāngngai state level leilei, world championship la leilei, chieina Lasho Solimla, yaruili khikha appeal sākhangai, yaruili message mikhangai, kala nani zatvākida khaleili, anything hāngkhangai leikhava, hāngmilu kaji chi request sādalei. Ithumna ot kateo ranu, kahak ranu, kasāli discipline, hard work kala commitment hi ithum hi leikhava. Ot kasā saikora hi success sāi, thāda sāshapa chi hi hāngngai. Kala ina international li vāzangshapda leiakhava, Tangkhulnao leidalei, khanuithot shokra leilakha, nathumlaga vāzangshapra chi hi hāngngai. Kala inina la da zatvāphai la tarā leiphi, hili laga arui nathumna katom mida lei, hili langmeida la da la katom mida shitlu chila hāngngai. Alright, ningshira. Solan, nanala khanaowa sāda closing remark sāda, naniwui zatvākida khaleili focus sālaga closing remark kha mimilu. Inina arui vāki kajili khangachon pongai luishit papama, yaruili mathālāk eina ngachonmilu chi, ngachonmilu shitlu, seihā sākahai eina lapai, apong tengdi lapai ngachonmilu shitlu chi hāngngai. Kala inina aja hithāda success sāda khalei hi, nathum khanuithot tarākha ngathumlaga leida khaleibing chi mangathumngasakngaimana, shoklu, nakhalatta vang shok matuikhuilu, line kachao line chi phākhuilu, shimwui mang eina sustain masāngasakngaimana, shoklaga kachao line chi phākhuilaga, ning hakmeida kachā khalattali shitsanglaga, sāvāshap khavai, shitsanglaga sāvāshap khavai hāngngai athum. Alright, okay. Ningshira, mathālāk eina mention sāmira. Khuira Robert. Sir. Nawui closing remarks sāda, mathālāk eina ithumwui concerned authorities bing, administrators or ithumwui representatives bing, ministers bing, or sports ministry as a whole in Manipur, hili focus prior, I mean, mention sāmilaga, nawui closing remark athumna ani khanili kathāda yangsangmipai, ngachonmipai in the days to come. Okay, sir. Aniwui further steps li hili arui, mention sā. Sports wui event mangli discuss sāhaoda ina hiwui eina yanglaga hāngke departmental na, okay, kaphung eina tampakwui, like, financial budget wui khai kakai hi, like, example, 2017 eina haophoklaga 21 wui. 2017 to 18 li tampakli va ashina amount khami hi 47 crore na. Right. Sports wui mang. Eina kaphungli khami hi 45 lakhs. 2018 eina 19 eina haophoklaga kaphungli va 51 lakhs, tampaklila 51 lakhs. Hi changli va ngaraichaina. And 2019 to 20 hina kaphungli va 58 lakhs, eina tampakli va 18 crore 6 lakhs na. Then hili 20 to 21 li kaphungli 3 lakhs, eina tampakli 19 crore 87 lakhs na. Eina kaphungli chungda mi mamimana kahāng maning. Kaphungwui player na chungda makasokwui vang eina financial budget chi masāka. Then kaphung hi 51 lakhs mikahai chi district tharukna ngayar sālala, chiwui amount, certain amount chi kali shimānkahai khala. Right. Kaphungwui player chili reach out sāla, program chi reach out sāla chila matheithura. Eina arui hiwui tuiyār chang hiva ina akha hāngke, ina maringphāmeithuiya khalei ye. Hajik, Meiteida adum haizarake. Akhoi Kamjonggi DC oibiriba respected Sir Rang Peter. Aina kyarak hanna phone toujakhre, message su thajakhre, sir nasu pick up toubide. Ngasi khalakliba nupi ani plus medal pubirakliba Manipurgi amasung Indiagi mai kanaba pubirakliba leisabi anisi sir gi jurisdiction dagini. Sir da aina kayamuk haijaba taragasu, sir gi constituency, sir gi jurisdiction da makhada leiragasu, sir gi maikeiromdagi nongmata congratulation message amasung ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ video ꯃꯇꯦꯠꯁꯨ sir ꯗ ꯀꯛꯑꯒ ꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨ sir ꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sir Govindas Konthoujam, sport minister, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯧꯖꯔꯛꯏꯁꯦ sir, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ qualification ꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ media ꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ Alright. Ningshire, Kuira Robert na atam kachida hithāda, ani khani mangli maningla Tangkhulnao vangla, kaphungnaobing vangla concern leimilaga share sāmichingda khalei chungkha ringphai, ningshiye. Ithum hithāda akha eina akha katom kaji hi darkar sāshone. Ningshire, aja iwui talk show hili, episode li nashi ithum rāzangluishitda ringkaphā ngasāluishithaire. Previous episode li more than 50,000 views yanghaine. Aja hila, I'm sure, chi reach sāluira. I believe so. Mibing yanglaga nathumwui, ya, khikhala share sāda khalei chi kachungkha ningshi ringphāda khaleina athumlala. Kala naniwui zatvākida khalei, Sir Robert zangzanglaga nawui mentorship li zatvākida khalei, mahaimeiranu kaji yarui saikorawui mathun sāda hāngluishitda lei, state level lila, world championship li nanina vāzangkida khalei chili athei matheimeiranu, mai kakā chi chuimeida kākhangai kālaga, naniwui shongza athei khamathei sāranu, mi kachungkhali inspire sāhaira nanina, mi kachungkhaliwui vang role model ngasāda lei. Please continue to be an inspiration. Mibingna nanili yangkharaina ara kathāda kachichā khala da self conscious sāmeilaga ma ithum leida sāpaida lei chi. Inspiration samphangda khalei hi, it's a huge achievement, it's a great thing chi chi mention sāngaiye. Sir Robert na nanili 4-5 days wui shooting mihaira jihaira, shai mangavāra jihaira, yaronnaobing date thanvālu, anili mishai mimanglu, ani sāngkha khangarā kahaine, naniwui vacation la ringphāmeiranu, laga next li ringkaphāwui episode nani another championship wui episode akha khangkāluishit khavai la sāsei. Ningshire, kala ajawui episode li rāzangmi kahaiya, rāyangmi kahaiya yaruibing ithum katongali ningshire kho, matailāk eina Kasom Khullen, kala Leishi, kala Jajoshang, nashi kathumna Tangkhulli, Nagali mai kāngasak haira kho, na naongalāva khani hiwui manga eina continue to support them. Atam kachida anili mathālāk eina yangsangmichinglu, seihā sāk eina lalansin pong eina ngachon kapai katonga eina ngachonlaga, nathumwui naongalāva thāda khuilaga yangsangmichinglu kaji chi request sākhangaine. Tangkhulnaobing, Naganaobing, or anyone anili ngachonmi kahai hi, saikora hi animangli khangachon maningla ithum katongali khangachon kho kaji chi hāngngaiye. Tangkhulnao khalatta khangachonne, Naganao khalatta khangachonne, Manipur mibing khalatta khangachonne. Anili khangachon hi worth sāi, medal khuiungaire, trophies khuiungaire, hi worth masāmala kaji chi, i nathum katongali hāngsangkhangaine. State level leiluishitda leiye, another world championship leiluishitda leiye, anili ningkahak eina chihova luishitsei, train sāvākida khalei, Sir Robert zangzangkha train sāvākida khaleili ithumna mathālāk eina yangsangmilaga, any means eina ngachonmipai chi ngachonmilaga ithum katonga Tangkhul yur kasem chili khangkāsei, ithum katonga participate sāsei kaji chi hāngsangkhangaine. Bodybuilding himang hili maningla, in any field, sports li ranu, ithum education pongli ranu, entrepreneurship li ranu, sākathei, sātheida leida khaleiya naongarābing saikorali ithumna ngaraichāda ithum equal treatment milaga equal support chi misei. Hithākhava every field li kathem kateoteona kateoteona shokphok kahaiakha ithum society haksang reikasang chi samphangra kaji chi khanaowa sāda mention sākhangaine. Ajawui lāsho khani hi history maker ne. Tangkhul mang maningla Manipur wuili, or tribals wuili, or Nagabingli international level li hithāda medal samkaphang, position samkaphang hi ani history maker ngasāngasak kahaine. Ithum katongawui participation wui manga einane. Hithāda katongali ngaraichāda ithum hithāda support michingsei kaji khanaowa sāda hāngsangkhangaine. Next episode li ithum katonga samphangserluishitsei, katongali mangphāmiserranu.